Эдэрчэчир олордуу иһэҕэхти тутуһан эһэгэйдэриһэхтиҥ оһоҕойдоро. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр бүгүн биһиги күн оһуохайа бырайыак тула кэпсэтиигэ Элгээйи нэһилиэгэр үлэлиибит. Оттон бу Элгээйи Сергей Зверев Кыыл Уолун аан бастакы фольклорнай ансаамбылын төрүттээбит сирэ буолар. Оннотон бу Элгээйигэ олус элбэх төрүт култуураны илдьэ сылдьааччылар, уһуйааччылар уутуйан үөскээбит дойдулара буолар. Оттон кинилэртэн биирдэстэрэ Евдокия Захарова. Кини Күн оһуохайа бырайыак бастакы таһаарыытын кыайыылаах наставнига. Евдокия Владиславовна онтон дьэ бу эһиги Элгээйигэ төрүт культураны тарҕатааччыннан буолаҕыт уонна оттон бу манна киминэн тугунан үлэлии сылдьаҕытый күн бүгүн? Мин манна 2015 сыллаахтан Уһуор культура киининэн иһинэн үлэлиир Дьүүйүү народный фольклорный ансамбль руководителинэн ананан үлэлии сылдьабын күн бүгүҥҥэ дылы. Хайысхам оһуокай, тойук, чабырҕах, ото фольклор бары көҥүл барытын хабахатыыбыт. Онтон эһиги бу күн оһуохайа бырайыак аан бастакы таһаарыытыгар оттон кыайыылааҕынан буолаҕыт. Эһиги бу манна хайдах тиийбиккитий бу бырайыакка? Киһи били Бэйэҥ халайааччы да буоларыҥ быһыытынан, холобур, эмиэ тургутан көрүөххүн баҕараҕын, бэйэҥ билиигин, талааҥҥын. Ол курдук оттон хайааккабын бырахпытым, кыттыахпын баҕарабын диэн талыллыбытым. Бу бырайыак 2 нэдиэлэ устата буолбута. Ол онно 15-ти диэн чопчу өйдөөбүн 15-ти дүһүүр бэлиэ оҕону туттарбыттарын өйдүүбүн уонна Күн өрүү-өрүү бу оҕолору ыйталыыгыт. Күүстээхтэн күүстээхтэр, кыахтаахтан кыахтаахтар, талааннаахтан талааннаахтар хаалан иһиэхтээхтэр диэн. Оттон үөрэтэр киһиэхэ ол чопчу оттон эмиэ талыы диэн эмиэ туох быһыла бэйэтэ туспа талаан диэххэ сөп быһыылаах. Сөпкө бу талаҥҥын, бу оҕо кырдьык тахсыахтаах диэҥҥин бэйэҥ бу хараххынан, кулгааххынан истэн, үөрэтэн, такайан оттон таһаарыахтааххын буоллаа дьэ. Антон бу оһуохай диэн бэйэтэ туспа эйгэ буоллаа дьэ холобура киһи ылла даҕаны оһуохайдьыт буолбат, киһи ылла даҕаны туойан барбат. Онтон эн хас сааскыттан бу манна кэлбиккиний уонна аан бастаан бу оһуохайы хаһан көрбүккүнүй? Мин этэргэ дылы киһини өйдүөхпүттэн ырыаҕа тойукка сыстыбыт киһи буолабын. Наар үксүн дьиэҕэ оһоҕо тоҕолороммун ол араадьыйаны кытта уонна дьиэ дьиэтээҕи үлэни бу көрө сылдьаммын бэйэм ону эргэ иһит ууйа тураммын туох туһунан туойарбын да билбэппин. Ону этэллэринэн эдьиийдэрим үүн этэллэринэн бэйэм матыыба айар үһү. Ол онтон национальная концепция оскуолатыгар олоһун киирбиппин буоллаҕа бэйэм да билбэппин бу. Онно хас сарсыарда аайы бу кылаас оскуола иһинээҕи оҕолу бука бары сарсыарда аайы таһаараннар аҕыс чааска аҕыс аҥааттан эбитэ дуу. Оһуохайдаталлар этэ. Ол онно Евдокия Петровна, Ариан Андреевич бу ырыа уруогар таба көрөннөр кылыһахтаах диэннэ постоянно ыллаталлар этэ. Уонна кылаас кылааһын алайааччыт Изабелла Егоровналыын кэпсэтиһэллэрэ буолуо. Бу оҕо ыллыан сөп, туойуон сөп диэннэр. Эп хотоһоннук Дьүгүөр Михайловичка эҥин ол тойукка наар киллэрэн дьарыктыыр этэ эмиэ бэйэтэ. Онтон ырыа ансаамбылыгар сылдьыбытым, Евдокия Петровнаҕа эмиэ. Онтон культура колледжыгар ол эмиэ улаханнык оһуохайдаабат этим. Киирэрбэр 2024 сыллаахха то бэйэм бэйэбэр били үлэбин дакаастаан, талааммын дакаастаан диэбит курдук эбэм туйаҕын хатараммын. Эбэм Анисимова Матрена Павловна эмиэ оһуохайдьыта эбит олох төрүччү ийэм өттүнэн. Ол ону батаммын оттон эмиэ эбэм удьуорун уһатаммыллаһа дьэ. Дакаастаан былырыын Туймаада ыһыаҕар оттон дархан буолбутум. Онон оттон оһуокайы кырдьык үөрэтиэхпин сөп эбит. Кырдьык оттон уонна кырдьаҕастартан бу эмиэ хаастаах дьоннор бэйэлэрэ туспа наставник курдук. Көрөн истэн куруук сүбэ хоргуу буолаллар улахан түһүлгэлэргэ сылдьар буоллаххына. Онон дархан буолбут этим кырдьаҕастарбар махтанабын диэбит курдук. Онтон бу оһуохайы уопсайынан киһини эмтиир дииллэр дии. Бу оһуохайдаатаххына киһи ыраастанар, ол иһин даҕаны биһиги бу хайын кэлиитэ уруйдаан ыһыахха мэддьи хайаан да хас биирдии киһи оһуохайдыахтаах дии саныыбын холобура мин сээп. Ону кини бу маннык эмтиир күүһүгэр төһө итэҕэйэҕиний уонна төһө эрэнэҕиний? Бу оһуохайдыыр киһи туох кырдьыкка тэһэр эбит. Бу маннык киэҥ түһүлгэҕэ били арыллан, уонна били күүстээх тыллаах, өстөөх дьоннуун бииргэлэһэн сырыттаххына, кырдьык эт-хаан бэйэтэ барар. Аха, арыллаҕын. Отон наһаа маннык киһи олоххо көтөһүддэр буолбат. Эт-хаан, өй-санаа өттүнэн син биир ырааһыраҕын, алгыстанаҕын, арчыланаҕын. Оннуттан кырдьыктаан оттон иһин былыр-былыргаттан алгыстанан ыраастанан кэллэхтэрэ дьэ буоһуокай тула. Онтон бу оһуохайы хамсаныыта эмиэ туспа ураты холобура бу манна үөрэтэргэ оҕолор төһө ылыналларый? Бу оһуохай хамсаныыта, хаамыыта диэн эмиэ түөлбэ-түөлбэ тус-туспа. Холобур илин эҥээрдэр хаамыылар улаҕатын, биһиэн улаҕатын. Аны нара илин эҥээрдэр диин оһуокай кынаттаһар, үтүктүһэр, түһүргэлэһэр буоллаххына, холобур биһи ылайабыт. Аха. Ону ото этэллэринэн даҕаны бүлүүлүү оһуокай бэйэтэ туспа эмиэ туспа эйгэлээх курдук диэн этэллэр буоллаадьы. Бэйэтин аҕалыччы, киэҥник, куоҥнук, холкутук этиллэр. Онон киһи ылайбат. Онтон бу күн оһуохайы бырайыкка холобур эн бастыҥ наставник буоллаан дьэ ола бетер буолла бастыҥ уһуйааччы олаата эн үөрэтэр ньымаҥ эми ураты буолан сөп буоллаа дьи. Холобура эн бу авторскай ньымаҥда үөрэтэр. Хайдах үөрэтэҕиний? Авторскай диэххэ сөп буолуо, ону били киһи хас эмэ сыл мунньубут үлэтин да методын маннык токкуйдаан көрөн сурукка да түспэтэргин мин маннык гыннахпына маннык үөрэттэхпинэ маннык эттэхпинэ маннык халайдахпына ордук судургу уонна өйдөнүмтүө буолуо диэн диэбиккин эмиэ дьоҥҥо били үөрэтэҕин буоллаҕа дии оччоҕуна түргэнник өйдүүллэр кырдьык түргэнник ылыналлар түргэнник өйдүүллэр боростойдук ол ханара научнайдык ким эрэ методынан кинигэҕэ научнай суруллубутунан эн үөрэтэ сатыыргын холобур ылымматтар. Онтон бу уопсайын төрүт култуура кэлин хайынна диэххэ сөпчө холобура урукку холоотоххо аҕыйах бу 5-10 сыл иһигэр дии мин көрөрбүнэн холобура оннук себону бу эдэр ыччат үүнэр көлүөнэни хайдах маннык интэриэһи тардыахха сөбүй уонна уопсайына эн көрөргөр төһө интэриэстээхтэрий маннык дьарыкка оҕолор? Это бу манна даҕаны хим биир киһи били мээнэҕэ айыллан кэлбэтэ буолуо диибин хэп хим биир кэлэр киһи кэлэр быһыла били уонна ананан түспүттэринэн бэйэлэрэ айылҕаларынан айылҕаларынан төрүттэринэн хим биир чугас дьоннор ордук тардыһаллар быһыла эттэригэр хааннарыгар хим биир баар буоллаачы ол ирдиир мин санаабар Оннуттан уопсайынан кэлиҥҥи ыччат наһаа били маннык иһиэрэ уһуохтук быһыыламмат курдук буолан эрэллэр диэммин ол иһин иһин тугу эрэ өйдөөн иһиэрэ туому иһин долоҕойдоругар тохтотон токкуйдуур буолбут буоланнар оннук кэмҥэ кэллэхпит дьэ. Онон оттон наһаа били ханнык эрэ кэмҥэ холобур ээ дьэ оһуохайдыыр бу особенно уолаттар үксүн хайдаҕа эрэ туойа турарым хайдаҕа эрэ ыллыы турарым хайдаҕа эрэ диэн буоларбат да билигин холобур уолаттар наһаа элбээтилэр ээ уонна биир үксүн оттон уолу уолу эр киһини өрө тутуу ханнык баҕарар бу туохха омукка да диэххэ сөп көрүҥҥэ да диэххэ сөп да ордук сэргииллэр хайҕыыллар онтон ол ити үчүгэй хаачыстыба онтон тэптэрэннэр отон киһи хайдар үчүгэй өттүгэр хайыһаар буоллаҕа дьэ ото бу манна оһуокай хайдарыгар сөптөөх кырдьык наставниктар наадалар ол ону эмиэ сөпкө туһанан бу баар сирдэригэр холобур оһуокайдьыттар баар сирдэригэр бу оҕолорго оскуолаҕа анаан кырдьык. Туһалаах буолуо диэннэр кырдьык чаас биэрэн, батта ирдэбил быһыытынан бу үөрэттэрэн, оччоҕуна кырдьык инникитин хайдыылаах, тахсыылаах буолуо этэ оһуокай үҥкүүтэ. Туох да куһаҕаны аҕалбат буоллаа киһиэхэ. Оттон дьэ эйигин мэлдьи бу хахалыытагас таахыджаргын эрэ көрөбүт, культурнай тэрээһиннэргэ эрэ көрөбүт. Онутун эн бу дьарыккын төһө сөбүлүүгүнүй бэйэҥ төһө таптыыгыный? Онно хөптөөх уолу талбыппын дии саныгыны бэйэҕин. Бэйэм бу дьарыкпын бэйэбинэн оххон көрдөхпүнэ олох кып-кырабыттан ылбыт талааным буоллаҕа дии. Киһи буолан кэлиэхпиттэн, оҕо буолан этэргэ дылы бу иһиргэ түһүөхпүттэн кылыһахтаах ырыаҕа уонна генетически даҕаны бэриллибит быһыылаах, онон Ыыспыппын диэбэппин. Уон сыл буолла биһигини бу Евдокия Захарова дьарыктыыр. Бу эдэр киһи кырдьык бэйэтэ туох баар хатыырын бардын, бу араас идэлээх, араас саастаах дьоннору бардын биир ансаамбылкынан бары биир тыынынан сылдьарбыттан биһигини астынабыт, дьарыкпытыгар ол үөрэ-көтө кэлэбит уонна биһиэхэ бу элгээйилэргэ биир улахан оттон туохпут диэн бу айылҕаттан талааннаах Сергей Афанасьевич Зверев манна үлэлээн-хамсаан туох баар талаана тахсыбыт бу Элгээйиттэн бу фольклорунан дьарыктаныахтаахпыт диэн биһиэхэ эмиэ улахан улахан сыал-сорук турар уонна биһиги эмиэ бу төрүт музыкабытын, хахабыт фольклорун бу улууспутугар эрэ буолбакка республикаҕа тарҕата сылдьарбыттан биһиги киэн туттабыт. Мин бу маннык дьарык киһиэхэ оттон хас биирдии киһиэхэ кыратыттан хаҕалаан туһалаах диэханыбын. Бастатан туран манна киһи бэйэтэ өй-санаа өттүнэн чэбдигирэр уонна бу норуот тылынан уус-уран айымньыларын кытары ыкса сибээстээх буолар. Ол курдук биһиги бу төрүт үгэспит олоҕорбут оһуохайа, тойуга барытын биһи тарҕата сылдьар дьон буолабыт буоллаа дии бэйэбит сэмэй кылааппытын киллэрэр буоллахпыт дии. Оннук курдук оттон холобура тус бэйэбэр туһата диэн оттон киһи тыл өс өттүнэн даҕаны байар уонна бэйэҥ буоллаҕа тыынар органнаргар бабат да холобура киһи айыннарар холобура биһиини тыынар үөрэнэбит. Бу курдук биһиги дьоруойбут эбэтин туйаҕын хатаран, күн үҥкүүтэ оһуохайы өрө тутан, дьону уһуйан, бэйэтин дьарыгынан дьоллоох киһи. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.